didi ha Bureau of Fire Protection Tacloban. Adi kita hiton Chief han Public Information Unit, didi kan Senior Fire Officer 2 Charito Arcelia, ngan of course, thank you gihapon nira Fire Marshal, didi kan Chief Inspector Darren Bacrian, ngan nira Deputy, hi Inspector Felicelda, o, nira Deputy City Fire Marshal. Maupay nga aga ha iyo tanan dida. Oh, maupay nga aga, ma'am. SFO 2 Arcelia. Kay didi, pagkita nato didi, may nakabutang na nga Oplan Iwas Paputok. Oo. Yana la ini. Siguro, launching ba nira yana nga adlaw? SFO 2 Arcelia, good morning, DYVL kausap hi Ate Louie. Opo, maupay nga aga po ha aton nga tanan. Ate Louie, maupay nga aga ha iyo dida. Yeah, morning. Ngan Kuya Jimmy, salamat hin madamo han pagbisita ha amon ha Tacloban City Fire Station. Yana nga adlaw, December 1, an launching han Oplan Paalala Iwas Paputok 2025. Ini hiya nga aton aktibidad, ano ini, nationwide ini nga ginbubuhat han Bureau of Fire Protection. Through our memorandum circular, dida pa ini 2017, 2017-02, han amon dati nga director, hi Director Banyago. So, damo an aton mga aktibidad nga nakaprograma ini na aton Oplan Paalala Iwas Paputok 2025. Okay, mag-aano kamo hini, SFO 2 Arcelia? Opo. Para mapahibaro sa ini, makakakuan ini, makakabulig, diri la ngani ha Tacloban, mga region-wide kita. Yes po. Oo. So, ano it mga ginbubuhat? Opo, kaninan aga po, alas 6 hin kaagahon, nagtikang na an aton sounding of sirens. Simultaneous iton, nationwide ito hiya nga nag-sound kita an aton sirens. Katapos hiton, magsusunod-sunod na an aton fire truck visibility. Maglilibot an aton mga fire truck, magkakamay-ada rekorida, or an amon tinatawag na bandilyo. Magpa-public address kung paano kita makaiwas hin mga sunog, labi na sunog ngan hin mga distroso pa or damages nga pwede maging hinungdan tungod hini na pagsaurog naton han aton yana holiday season, labi kon magpapabuto. Okay. Amo ini an aton mga activities yana nga Oplan Iwas Paputok. Makadto ba kamo Barangay Malusan o downtown area la kita? An aton po hini rekorida didto han damo an tawo, ha mga tourist spot, ha simbahan, ha an mga ginkakadtuan mga katawhan yana. May-ada gihapon kita bandilyo an paglibot han fire truck visibility. Pero an panhatag naton han aton leaflets, pamphlets, ha merkado, ha eskwelahan, adto it aton panhatag po. Okay. Dida, it iyo igahatag, ano ta adto? It leaflets niyo? Opo, an aton leaflets, may-ada didto tips kung paano umiwas hiton sunog ngan hin, siyempre, holiday season, may-ada gihapon magbabakasyon, makadto hiton katitirok hit pamilya, bangin bayaan an mga balay. So, kung paano naton poprotektahan an aton balay bisan waray didto tawo. Ano an mga pwede naton buhaton para labi na an mga magpapabuto. Kun mag-i-inspection gihapon kita han mga establisimento, factories nga naghihimo hin mga pabuto para makita naton kun legal an ira mga pinanmamaligya la nga pabuto ha ka-downtown nan area. Mga tindahan siguro. Mga tindahan. Waray man dinhi factory ha Tacloban. Yes, so far, opo, an mga tindahan an aton han pabuto. Opo, kakadtuon naton. Temprano man kita. Opo, kay December 1 talaga an launching hini, ngan maabot ini kutob ha New Year, ha January. Ini para makasiguro kita, sir, nga talaga maiwasan naton. Kasi pira na kita ka tuig nga nagsi-zero kita. Zero kita han aton victims han aton fireworks ngan firecrackers. Kay naabot pa kita han January. Opo, kasi may-ada pa gihapon nagpapabuto, mga pahabol. Ngan hin, sana kunta kun waray naton kagamit an aton mga pabuto, sugad na tapos na. Aton liwat ito hiya ig-dispose hin maupay. Kay bangin naton ito igtago, tapos may manmurot hiton, makadistroso pa lugod. Sanglit, padayon ito an aton pag-remind han public. Ha iyo gud, ha bombero, ano, likayan gud magpabuto o likayan gud kita, likay kita na la paggamit pabuto? As much as possible, mas maupay talaga likayan an pagpabuto. Kay may-ada man kita turotot, may-ada man kita iba nga pamaagi para mag-aringasa. Pero kon diri talaga naton maiiwasan, kadto kita hin safe nga lugar. Kon hain kita magpapabutok, ngan dapat an gagamiton naton nga pabutok, an mga ligan la. An mga diri sugad kakusog, oo, an mga bawal, ayaw na kita ito, iwasan na ito naton. Pero bisan may-ada diri makusog nga bawal an Piccolo, di ba? Una, oo, Piccolo, bisan ngani Watusi. Watusi, oo. Opo, kasi damo gihap it nabibiktima ito, labi na nga mga kabataan. Ini nga mga buga. Opo, iton buga. Oo. Mga Improvised kabataan, lantaka. Yes, opo. Mga kabataan naton kay amo ito, nagsusudoy-sudoy pa, dara-dara, oo, mga buga pa, usayay pa ito hira, oo, ito hiya is bawal. Ngan kunta ha aton mismo, ha aton komunidad, kon kumita kita ito, kita na mismo magsaway ito na aton mga kabataan. Pero ba man an una namon, ano ka, Generation X, ada ko, Generation X. Lantaka nga kawayan. Opo, ata kaya na kay baga, oo, nag-improvise na hira. Improvise na, no. Mas delikado hiya actually. Tas an kabataan baga mas makuri na gihap masaway. Ada gihapon ito aton mga kakag-anak, hamulupyo gud talaga. Kay asiring pa, iton sunog, iton sugad hini nga mga panghitabo, diri la ini trabaho han kabumberohan. Oo, kay buga, delikado, bumuto ngada ha mata. Opo, ha nawong. Nawong. Kay nagamit pa gud ito hin gasolina. Oo, ano kuan na day, siguro fluid ada ini. Ay, opo. Fluid ito. Oo, hiya. Kon mabuthan, bisan ito gutiay but, may ngada mata, dako posibilidad nga di kumita. Tinuod, tinuod, ta kay mga kabataan pa gud iton urog nga nabibiktima hini nga. Tetanus, bisan, yes, kuan la, opo, inin pilas. Samad, opo. Oh, okay. Iba la it iyo bumbero, di ba, nagjo-join kami hit pulis gihapon, may-ada gihapon nira. Yes po, may-ada liwat ini an, ano, may-ada ini it PNP ngan it DOH. Kay naging kuan na ini hiya, naging sama-samang activity na ini namon. Nganin nakikipag-coordinate gihapon kami ha PNP when it comes to inspection, mga tindahan hin fireworks. Kasi hira it magko-confiscate, kun may mga bawal, hira it magtatago. Waray niyo police power pag-confiscate. Waray, opo. Kay waray ito ha BFP. It iyo la? Mag-inspection. Inspection. Mag-check kun may-ada hira permit. And when we found out na waray, makikipag-coordinate kami ha PNP. Usually, magkaupod kami ito, PNP ngan BFP, paglibot ha mga tindahan, labi na dinhi ha aton na downtown area of Tacloban City. So, bali, yana, kay December na, bangin kamo magtikang na paglibot. Magtitikang na po. Opo, kaupod gihapon ito an mga Christmas lights, mga decor nga make sure na may-ada ito mark, ICC marks, para sigurado kita nga safe ito. Kay ano nga, kay ano nga kinahanglan pa? Of course, kay dili, damo iton mga sunog nga tungod nga gumamit hin substandard na mga Christmas lights. And sanglit kitaon naton kay magse-set up na kita aton mga Christmas decors yana. Kitaon naton kon may ginkutkutan iton, labi na kon an mga tinago naton iton nga mga Christmas lights. An last year pa, may mga kinutkutan na ito, may mga basag na ito nga bumbilya. Ito hiya dida, magtitikang ito it pagpaso, ngan pagdayon pagkasunog it Christmas tree, an mga Christmas decor. Sanglit delikado talaga. Make sure na maupay an katago kon recycle man ito, and make sure nga legal, may ICC marks an aton mga Christmas decors and lights. Outdoor, indoor, di ba may-ada ini? Yes po. Dapat kon outdoor niyo ibutang, an kanan outdoor nga lights. Pakiana la papalit, bangin ka mapalit, diri outdoor and indoor. Dapat sure ka kon ini hiya pang-outdoor, kasi kon pang-indoor la ito, singkadto nimo ha gawas, mas madali ito. Madelikado. Kadako nga delikado sunog. Yes po, kasunog. Okay. Sige, SFO2 Arcelia, ma'am, thank you hini nga oras. Thank you gihapon an iyo City Fire Marshal, Chief Inspector Darren Baclian, kay Lunes, damo it iyo mga meetings. Salit ikaw an gintuinan. And siyempre, di kan Fire Inspector Pili Silda. Ano first name, sir? Opo, Ed Jeans po, Fire Inspector Ed Jeans Felisilda. Opo, damo nga salamat gihapon han pagbisita ha amon yana hin hinaot unta po nga umabot ini ha kadam-an nga amon paalala nga yana nga holiday season, sama-sama kita nga maging safe. Ha sunod na tuig, safe an aton pamilya, safe an aton community. Sana zero la gihapon kita han aton, han damage hini nga pagputok. Ada ba, balik ako nga niya mga updates. Opo, sir. Opo, sir. That would be an honor. Malilipay kami hito kasi para gihapon ma-remind naton an mga mulupyo kay bangin naman mahingalimot. Labi it excitement kun harani na at Kapaskuhan, agi daw an New Year, mas lalong ang excitement aadto na. Bangin mangalimot. So, magre-remind la liwat kami, ha, hinaot unta nga diri gihap hisumhan nira it aton pabalik-balik nga bandilyo nga iwasan naton kung hangga't maaari, iwas paputok na tayo ngayon. Ayan. Ate Lou, iton Chief han Public Information Unit han Bureau of Fire Protection, Tacloban City Fire Station, Senior Fire Officer 2 Charito R. Arcelia, thank you gihapon nira, City Fire Marshal, Chief Inspector Darren Baclian, ngan didi gihapon nira Deputy City Fire Marshal, hi Inspector Phyllis Zelda. Ayan, okay. Kan Chief Inspector Darren Baclian, taga Pasay ini, pero it ira deputy, taga kuan ini, taga didto ha Bohol. Mga rayo do, amo it deputy nira didi ha Bureau of Fire Protection han Tacloban. Siyempre nira, kuan nira, Regional Director, hi Senior Superintendent Joelito Sabandal. An ira deputy, hi Senior Superintendent Mendaros. Opo, para han aton Assistant Regional Director for Administration. An aton operation, hi Senior Superintendent Libawan. Opo. Okay. Tikang mismo didi ha Tacloban City Fire Station, Operasyon Bulig, Jimmy Angay-Angay. Operasyon Bulig.